videolar diyeyim, kayıtlar. Aslında biraz komik. Yani ben öyle hissediyorum. Çoğu izleyen de samimi bulmuş ama komik yani. Çünkü ben o videoların beni tanımayan kişiler tarafından izlenebileceğini düşünerek yapmadım onları. Yani Facebook'ta hani zaten kendi arkadaş çevrem eklidir. Onlarla iletişim halindeyim. Hani onların görebileceği bir alandaydı. Fakat bunu bir arkadaşım farklı bir alana taşımış. Yani farklı bir internet sitesinde yayınlamış bunu ve o çok beğenilmiş. O kayıt. Sonra güzel tepkiler aldık işte. O şekil başladı zaten bizim bu hikayemiz. Facebook'taki, internetteki bu durumumuz yani. Ama ben bakıyorum şimdi onları izliyorum böyle. Hafiften böyle bir suratım pembeleşiyor. Çünkü yani başka birisi izlese ona yani der ki bu çocuk ne yapıyor yani? Onunla birlikte mesela o şarkı söylerken ben gitar çalarken şöyle bir şey oluyor aramızda. Hani sanki iki işi de aynı kişi yapıyormuş gibi hissediyorum artık. Yani çünkü uzun yılların vermiş olduğu bir tecrübe, hani birbirini tanıma, o bayağı etkili oluyor sonuçta. Aklım başımda değil ki sebebini bilmiyorum. Bize nazar değdiğin an adım gibi. Ankara'da hani yapacak çok fazla şey yok mesela İstanbul'la kıyaslarsak. İstanbul sonuçta daha yoğun bir şehir. Orada pek müziğe odaklanabileceğimi sanmıyorum ben, kişisel görüşüm. Ankara bu konuda gerçekten bayağı bir katkı sağlıyor bence. Çünkü mesela nasıl söyleyeyim size, okuldan çıkıp eve geldiğim zaman hani yapacak genelde bir şeyim olmadığı için elime gitarımı alıp çalışabiliyorum. Veya bir gece canım sıkıldığı zaman ya dışarıya çıkayım, işte dolaşayım, gezeyim, tozayım yerine müzik yapmaktan daha çok keyif alıyorum. Senin için ağır yarın bana haram geceler. Tabii ki insan sevdiği işle uğraşmalı diye düşünüyorum. Müzik ruhun gıdasıdır. Doğan da bunu tamamıyla kendi içine işledi. Her şeyi müzik. Evde saatlerce, bazen sabahtan akşama kadar kendisiyle böyle iç içe olup müziğe hayranlığını anlattı. Onu dinlerken çok güzel duygulara kapılıyorum. Zaten gözlerinden bile onun o müzik aşkını anlayabiliyorum yani. Bir şeyler bizim için çok önemli. İnşallah hayal ettiği bütün hedeflerine ulaşır. Tek temennimiz de o. Tabii ki en beğendiğim parçalarından birisi Tutamadım Ellerinden ve Sen Yar Ümidin. Devamlı bazen sabahtan akşama kadar onları dinliyorum ve çok mutlu oluyorum.
Geldi geçmiş sevdalarım var benim. Eskimeyen, yürek acıtan. Tam ortasındayım sevdamın. Sense hep uzağındasın. Kalbimi açtığın o büyük yaraların. Ne kadar uzaksan o kadar yakınsındır kalbime, gönlüme. Ama sen hep benim uzağımda. Al o zaman, uzaklardan sana son veda. Hoşça kal güzel insan, hoşça kal. Bu sana son veda. Ördü kader ağlarını, kırdı yine kollarımı, al. Bir canım var, al senin olsun. Ördü kader ağlarını, kırdı yine kollarımı, al. Bir canım var, al senin olsun. Ha, takip ediyoruz. Doğan abi atıyor internete falan. Paylaşıyor, izliyoruz, dinliyoruz. Yorumlar, beğeniler. Ya en çok Elveda diye bir şarkısı var Doğan abinin. O daha çok beğeniler arasında yani. İlk sırada o geliyor bence. Sonra tekrar hareketli bir şarkısı var. Beraber çok iyi vakitler geçiriyoruz. Kayıt alıyoruz onun evinde, takılıyoruz öyle yani. Hiç gücenme, kızma kızma, sen de insansın. Doğan Eray'ı, sesini, kendi tarzını, kişiliğini çok sevdiğimiz için onunla çalışmaktan zevk alıyoruz. Hep de çalışacağız inşallah. İnsansın. Su misali aktı ömrüm, benle sevgi arıyorum. Bir alev gibi yandım söndüm. İlk değil bu son olmaz ama bunları şikayet sanma. Ben senle çok gönlüm. Su misali Yani yaptığımız konserlerden de yola çıkarsam hani o büyük kalabalıkları gördükten sonra ileride gerçekten çok büyük bir kalabalığa sesleneceğini düşünüyorum yani. Annemin bana olan desteği, her annenin evladına illaki bir desteği olur da ben kendimi çok şanslı hissediyorum. Çünkü annem çok anlayışlı bir insan. Bana her zaman destek oldu. Hatta üniversite bir ara bırakmıştım. Okulu bırakmıştım. Müzik için. Çünkü müziği çok seviyorum. Mutlu olamadım. Okulda mutlu olamadım. O yüzden ona bile kızamadı beni kırmamak için. Ama şimdi tekrar sınavlara girdim, devam ediyorum. Aslında üniversiteyi kazanmıştı. Üniversiteyi kazandığında çok heveslenmiştim. Evet, onun bilgisayarcı olmasını, yani bir mesleğinin olmasını istiyordum. Ama ne kadar da istesem Doğan'ın müziğe karşı daha da büyük bir şey vardı. Ona engel olamadım, olmak da istemedim. O öyle mutluydu. vazgeçilmez değilsin.
unuturum seni. İçimdeki yangının hesabını kim verecek? Kaybolan yıllarımın hesabını kim verecek? Elveda, bu sana son sözüm olur inan. Yüreğimi alır çeker giderim, sensiz geçen kara gecelerin acısını içimde hapsederim. Yüreğime almıştım seni, düşlerime sarmıştım seni. Sen istesen de unutamazsın beni. Elveda, elveda. Bu sana son sözüm olur inan. Yüreğimi alır çeker giderim, sensiz geçen kara gecelerin acısını içimde hapsederim. Yüreğime almıştım seni, düşlerime sarmıştım seni. Sen istesen de unutamazsın beni. Elveda, elveda. Vazgeçilmez değilsin, elbet unuturum seni. İçimdeki yangının hesabını kim verecek? Kaybolan yıllarımın hesabını kim verecek? Elveda, bu sana son sözüm olur inan. Yüreğimi alır çeker giderim,